Hit that slave camp hard. Suerte. A ti. Bueno, a ti, ¿para qué? Chao. Dios. Ya no por la fal. Hola, guerrilla. Time for a Puede ser test que me acabe de drive of quedar. that Supremo. Now, if things get too heavy with the soldados, Wow. Derrocar al régimen. Sí, bueno, yo ahora tengo un problema. time for a test drive of that Supremo. Now, if things get too heavy with the soldados, just pull the trigger. No But sé dónde me metí. one tiny thing you should know. The Supremos are in an experimental phase. They need time to breathe after you use them. Quiero salir del You agua, know, tío. Estoy so they nervioso. don't overload and kill you. Quiero salir del agua. Could have told me before I strap one to my back. Just let that Supremo feed off the blood of your enemies. What? You'll get it, Danny. Voy a mirar dónde está eso. Uf, el quinto coño, la verdad, You'll get it. Whoa now. ¿Por dónde es? Wow. Come on. Hombre. ¿Qué pasa, tío? ¿Pero qué pasa ahí? Vale. Easy. Finca Perú. Guarda esto. What? ¿Qué haces? No disponible en combate, pero porque... Ah, claro, porque entré con el arma. Vale. Ahí está. Finally. Ya se relajó. Listen, I'm not going to bullshit you. ¿Qué te pasa, tío? I wanted to do this alone, but Clara gave me an order. I can handle myself. Don't give a shit. So could Lita. She should be here right now, but instead, I get you. And I'm supposed to be in Miami. But instead, my two best friends are dead, and I'm stuck here with you. So, truce? Enough Tiene que estar talk. en Miami, cabrón. Step 1, we hit the tobacco. Step 2, we destroy their poison supply. Step 3, we get the fuck out of there, and Castillo gets a nice pretty message from Libertad. Got it. Take this gear. It'll protect you from fire, and more importantly, Castillo's fucking poison. Vale. A ver qué manda por aquí. Dios, como la careta, tío. Cuidado. Ah, pero mola más el de Hamilton, tío. No jodas. Mola más el de Hamilton. Y aquí, bueno. Tengo eso, vale. Using the right protective gear in the right situation will keep you alive. Yeah, the right tool for the right job. Been hearing that a lot lately. Sí, creo que mucho sí. Listen, Julio. Sí que dura la versión de Lita was prueba. like a sister to me. Puta She madre, shouldn't qué have been on that fucking boat. She died because of you. Ross. No. ¿Cómo que murió por mi culpa? Anton ¿Eres tonto Castillo o comes killed Lita. piedras? If I could change anything, it would be me dying on that beach. Lita was a better person than I could ever be. Se ahogó, es burra. And if she loved you, well, that just says a lot about Es you. mal que no soy yo el personaje. Estaba muerto yo. Look, if you and I are going to do this, you need to know about the poison. You mean that shit they spray on the leaves? Its real name is PG-240, but we call it PG-8. the poison because it fucks up your system. Try not to breathe it or get it on your skin. It can make you go fucking crazy or sick, like deep down sick. And if that doesn't get you, the cancer that grows inside you will. Coño. So you're military. Coño, Marksman? Close assault? What's your thing? coño. I'm good with guns. We get along. We'll start thinking. That gear I gave you is good for fire and poison, but guerrillas need gear that fits their style, no matter the situation, or they get themselves killed. Coño. This is a good place to scout it. Right behind you. Let's see what we're up against.
que tengo que subir por aquí, ¿no? Up here, dale. Que sí, pero es que claro, no le das tú, yo que sé qué tengo que hacer. A ver, ¿tú quién mandas, tío? Poco, ¿eh? Plantación de vivir o 9. See the Viviro tobacco and the yellow poison tanks? Sí. Punch holes in the tanks to let the poison out into the air. Fun fact, poison and fire make a hell of a mix. Big boom. Same idea with the fumigators. They're hard to kill, but they can't take the heat. You've got a flamethrower. You've got that Supremo. Time to fuck up all this Viviro bullshit. Viviro. You know, Lita and I had a ritual. Psych us up before battle. A song. Hit me. El movimiento de libertad. Ya voy. Mejor me voy. Pasado. Y ahora tenemos el consolador de Lita de 1. Puedo decir los tanques de veneno amarillos son los siguientes, más los tanques de tabaco rojo con mi consolador vale. Música más... Show yourself. Residents of Santuario Island, there is a viper in your midst. The terrorist Nevada Garcia, the self-proclaimed leader of Libertad, is trapped on your island by our navy. If you see her, or any Libertad terrorista, inform the first military officer you see, or your local policía. The sooner we find this, Y María como guardia. you may sleep safe, knowing we are all on the same route. I find you, I kill you. Ha explotado, tío, con una palomita. Voy a buscar tanto esto. We'll burn this fucking place to the ground. ¡Ahí está mi compañero! More coming, Danny! nuestra lucha continuará. Y si me muero, lo haré viviendo
chao, vela, chao, vela, chao. I could swear I hear music. Tiranos, desde su poder, nuestras cadenas han de ver. El movimiento de libertad. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, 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 es para todos. Es un gran juego que nuestra isla salvará. Juntos peleamos, solo morimos. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, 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 queremos todo hasta terminar y volveremos a empezar. Podrán golpearme, ametrallarme. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Con sonrisa ensangrentada, nuestra lucha continuará. Y si me muero, lo haré riendo. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Y si mi cuerpo arde en las llamas, serán llamas de mí. Go to destroy more shit. Ay, que se me ponen las llamas, tío. No sigo lo que... Esta vaina. He despertado, encadenado. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. La tierra mía me la han robado y han incendiado mi país. Abran sus ojos, hay un tirano. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Ese tirano desde su torre nuestras cadenas ha de ver. Venga, pues solo... O ver si me deja. Ay, El movimiento de libertad. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Es para todos, es un gran fuego que nuestra isla salvará. no sé qué decir, Go! Get away from here! ¿estás seguro? He despertado, encadenado. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. La tierra mía me la han robado y han incendiado mi país. Abran sus ojos, hay un tirano. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Ese tirano desde su torre nuestras cadenas ha de ver. Destroy it all! Sí, sí. No tengo. El movimiento de libertad. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Es para todos, es un gran juego que nuestra isla salvará. Juntos peleamos, todos morimos. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Queremos todo hasta cenizas y volveremos a empezar.
atado, encadenado. Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao. Me la han robado, ya no Get it all down. On my way. Burning shit with a flamethrower? Felt familiar. He venido aquí para nada. Es real. Wise words from our president, Anton Castillo. Increíble. Pues sí que dura la versión de prueba, ¿eh? Sí que dura. This is just the beginning. Vamos. Danny, ¿Qué? Ahí estás tonto, ¿eh? shit. You really can hold your own. I don't want to say I told you so, but Look, we should move. That was a hell of a light show, and they're going to see the smoke. we work well together. See, listen, if you are good with Lita, you're good with me. Gracias, Danny. Meet you back at camp. Ande.